Шимали Корея етекчісі Гуам Америка адасына ұджым әтмеге азыр. Фақат Америка Қошма Штатларына біраз тұшынмеге вақыт бере. Бұны Ким Чен Ин КНДР ракета ордуларының елбасшылығынен музыкерелері вақытында білдіре. Хабер әте Рейтерс. Айны вақытта Америка Қошма Штатлары мұдафа назері Джеймс Мэттис дейке. Пхеньян Америкаға ұджым әтсе дженкінің башланмасы мүмкін олыр. Оның сөзлеріне бинаян, Америкар билері Гуамға таба йоланылған ракетаның йонелешіні белгілеп ве оны тоқтатып олыр. Шосы мұйымки Америка ве КНДР арасында сөз давасындан сонра Гуам радиостанциялары 15 дақа девамында тәлікке сигналына яйынлайды. Ада кимиеті инсан хатасы ақында сөз кеткеніні ве илерді бұна ел берілмейдеге ақында білдірді.